Anuttin aphanta kardom pajirlo, jo laso video ke tumi pensi upload ne pusitame neli la tumi upload kedetlo. Pini ansi upload pinlo. So, bajar pen nang ok chovan chomsi jo tumi Sunday arni non chambomlo. Kecham batai si tanglo, batai hini thom neli cham ansi ning samti, so chamloklo non, nang nangdun-ik bom tha. Juthu ta video nang nangdun tha. Skip detri, apar ke jo lang ok cham-et aphi non neli chamtang-et ajet-etlo, batai thom nangdo ko-an bar chom nangthan-ik tha. So cham-et aphi non tharmi thai jokpo, apar ke ingti hai jokpo, ingti jok bai paklang-ik-edetlo, hela an mang sami ingti tharmi apar red chili mane jok te jok ajok sami neli bang jokje osu dokok mati di. Lapu bang hen uphoi si kuba alu ke po tomato ase achera chera matha tha pida po hin dokok ma seno dak ko puni non jok onde po ini ke jokje pusi mathalo. So lahai le de pi jangthu long hai sun ke lo ake-er ke jira ni dokok po, jira hai jok dun lang ok an lote. So lahai arnu pa-er ring po, tharmi ingti lahai jokpo. Adet aphi muher lahan pira tama arnu pa-er ring po, la pa-er ring aphi arnu arnu det aphi langdunpo. So lang ok fry kuri nai, lake vai kali jogi fry. Enlo ne paklang, enlo ne so lapu jo ke len poplo non. Karklok aphi ajanam patta po, Manipur dani kedong nai ahar sun lo. Ajokdun de chuing mesen di, so lake tai detlo tumi recipe pini bang la pini ahan anlo. Lang ok alu with tomato.